Aya d la faute-ik akk ay a Pokémon. Arrac imɣaren 80 feclen, les jeunes ad d-yettenkaren, mazal ma ṭab cejnenhum, mazal ma ṭab cejnenhum. Di tsertit ur d-cliɛen, armi nedder nettwali atmaten ur neẓri d anwi i iḥekmen. Di tsertit ur d-cliɛen, armi nedder nettwali atmaten ur neẓri d anwi i iḥekmen. Tu, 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 acimi ki nessusem, acimi ki neggugem, d acu d ssebba n wayeḍ? Imɣaren 80 feclen, les jeunes ad d-yettnekkaren, mazal ma ṭab cejnenhum. Di tsertit ur d-cliɛen, armi nedder nettwali atmaten ur neẓri d anwi i iḥekmen. Voilà, dommage, la, j'aurais aimé, yeɛni, ad ttekkiɣ deg umulli-agi, akken qqar, di l'anniversaire-agi, yumeɛna, maɛlic, c'est pas grave, comme d'habitude, jamais tɛerḍem-aneɣ-d akk ar rreḥba-nwen, neɣ d acu txeddmem, maɛlic, yeɛni, c'est pas grave, yumeɛna, nezmer kan ad wen-d-nefk meḥsub, akken qqaren, d'abord, ad sen-nessaram amulli ameggaz i netta, ma d nekkni, tout simplement, amulli ad t-neṭṭafar kan, tout simplement, toujours neṭṭafar amulli. Nessaram-ak, yeɛni, kul aseggas keččini ad tiliḍ d aselway, imi f annect-agi d-yuwiḍ, d annect-agi kan i tḥemmleḍ et tout. Yernu ad d-nefk quelques consignes meḥsub, yeɛni, balakut, parce que, en général, les anniversaires, lecɣal-agi akk, c'est très, très arrosé. Faites attention, il faut pas dépasser 80 ans. Asqaḍ nekkini, interdiction de dépasser 80 kilomètres heure. Parce que ma teswem et tout, u yernu c'est la limite pour la vitesse pour un quatrième mandat di tkerrust. Wa le régime n tkerrust-ik. Ma terreḍ quatrième, la limite autorisée c'est 80. À partir de 80, tu es en sous-régime. Donc, ilaq ad tesɛeddiḍ cinquième. Vu le contrôle technique-inek ur iɛedda ara, donc tu es obligé soit ad tgardiḍ la quatrième, neɣ ad d-rétrogradiḍ, ad d-rétrogradiḍ. Meḥsub ad tṣubbeḍ. Bac ad tṣubbeḍ, il faut faire attention à la marche. Parce que tuyiḍ rebɛa les étages, tu es monté très très haut. Tura ur tezmireḍ ara, donc ilaq ad txemmeḍ s ttawil, tu fais attention à la marche. Nekkni ad k-id-nɛawen. Fehmeḍ? Ccɛeb ad k-id-iɛawen, meḥsub, c'est-à-dire ur k-ittjuji ara. Ayen akk teččiḍ, ayen akk teswiḍ di l'anniversaire-agi, même avant, nsemmeḥ-ak-ten. La Concorde nationale civile-nni ad k-id-tḥaz même keččini parce que c'est un Algérien. Pareil, ad k-id-tḥaz. Donc, rien à craindre. Ma yella tugadeḍ meḥsub ad k-id-wayen yaba les journalistes parce que tḥemmleḍ ara, c'est 2014, tkerheḍ les journalistes. Mačči, donc, interdit au public, comme depuis 2014, akken interdit i public, ur k-ttwayen ara. Voilà, ça c'est fait, mais nekkni comme d ccɛeb, d berzidan-nneɣ, xas akka kunwi tḥeṛṛmem-aneɣ meḥsub si l'anniversaire-agi, seg umulli-agi, nekkni nezmer ad t-nfêti à notre manière, bien sûr, qu'est-ce qu'il faut? Qu'est-ce qu'il faut? Ticummaɛtin. Eh ben, ticummaɛtin. Voilà. Bah, voilà. Bah, ay tsemḥem, parce que j'ai cherché partout. La limite d'âge dagi di Fransa pour un président, c'est 53 ans. Fehmem? J'ai cherché partout, ur d-ufiɣ ara plus de 53. Fehmem? Donc, pour tigad i yellan, la limite d'âge, c'est 53. Ma kkseɣ 3 gar dagi, ad yuɣal 5, donc 35, c'est jeune, 53. Mais ad k-rnuɣ yeɛmer-iw, à peu près 35, puisque nekkni ur nessexdam ara yeɛmer, ad k-rnuɣ yeɛmer-iw, ça veut dire aql-ik swaswa, di yeɛmer-ik swaswa, voilà. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, ay aselway, joyeux anniversaire. Amulli ara nkes, amulli ara nkes, amulli ara nkes, ay aselway, amulli ara nkes. Ouais. Azul fell-awen, azul fell-akent, anṣuf yes-wen, anṣuf yes-kent ar yufeg-aɣ uqermud wis 15. D akka twalam, yeɛni, zdat-wen i d aɣ-yufeg uqermud, ur nettekka ara meḥsub di tmeɣra-agi, yumeɛna nimprovizi-d, nimprovizi-d ma hwa-yawen, nessaram-as, yeɛni, teɣzi n leɛmer, neɣ yal aseggas ad yili d aselway. Ad wen-d-iniɣ ɣef wacu, yeɛni, et de toute façon, je ne sais pas combien il reste, acḥal lweqt i d-yeggran i les élections, ma hwa-k, i les élections, ur neẓri acḥal lweqt i d-mazal, yumeɛna, à peu près kan, Waqila icebba mois d'avril neɣ mois de mai, on va voir comment que ça, amek ara teḍru tifrinin-agi ad d-iteddun. Hein? Parce que silence radio, bref, voilà. Ad nwali d'abord le chat. Terriḍ-itt ddus ddus, jebdeɣ ara ttnadiɣ fell-as. Et voilà, ad fell-as yeɛfu Rebbi i Dda Sliman, ulac d acu i yeǧǧa akken qqaren, yenna-yas, terriḍ-itt ddus ddus, jebdeɣ la ttnadiɣ fell-as. Muqel amcic-nni amek i yeḥrec. C'est-à-dire, bien tamuɣli, à force on est habitué, tura neẓra l'avance d anwa ad d-iffɣen, amcic-nni ur yettmuqul ara même pas, direct ad s-ixdem kan akkagi, fras, fras, et puis diminu. Amek tebɣa ad tt-yeɛbed diminu, akken qqaren, ad tt-yeɛfu Rebbi win t-id-yennan, lɛeb Ḥmida, rcam Ḥmida, deg uxxam n Ḥmida, ad tt-yeɛbed keččini. Akken i k-yehwa jbed-d ad d-tafeḍ yemmut-ak udubi-is. Amek ara s-txedmeḍ ma ak-yewqeɛ udubi-is pendant 20 ans? Qu'est-ce que tu vas faire keččini udubi-is? Ha? Ma tɣelqeḍ akken sinawen, ma tserrḥeḍ-d amenɣak, ma tɣelqeḍ sers-d leḥsab. Yiwen yiwwas yeɛbed diminu akked yiwen. Ṭaf, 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 mbeɛd ur s-d-yerri ara afus, xesren. Ruḥen mfaraqen, ruḥen mfaraqen, wwḍen s axxam, y a pas de problème. Winna yedduqes-d ɣef juǧ n yiḍ. Iruḥ s axxam n winna-nni s tweṭbes, is kan tefkiḍ tris ddus, nekk ak-n-fkiɣ ddus n laẓ, iḥasu ṭaf, ṭaf. Is-akk-d ɣef waḥed-agi. D acu mazal tura? Ad nessirem akked wigad-agi. Ur d-igri ara usirem pour nous, imeqqranen-agi. Ahat tewwet-aneɣ l'année, neɣ balak on est mal tombé, génération sacrifiée, et les jeunes, les bébés, un bébé. Meẓẓiy. Ahat yesɛa yesṭaḥ usirem. Wissen ma yesɛa asirem. On va voir ma yesɛa asirem. Acu tessarameḍ a jeune homme, ay amecṭuḥ? Ini-d, ini-d, acu tessarameḍ? Ini-d, tfuti. Sefruti. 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 Tfuti-d kečč, acu ak-xedmen, kečč meẓẓiy. Hḍer qbel ad timɣur ad k-rren ɣer lḥebs, ah. Ini. Tfuti. Wa d un bébé yugad, yugad Rebbi. 3 mois di ɛemr-is yuɣal yugad. D acu yebɣa ad t-id-yini? Iban yeččur wul-is, ma yugad. Nexdem les recherches, newwi-d win umi qqaren, amek i s-qqaren déjà? Nufa, amek i s-qqaren déjà? Win yettɛawanen arrac, l'orthophoniste, l'orthophoniste, newwi-t ar dinna, yemsefham akked-s. Iḍ-iban-d kra leḥwayeǧ, yenna-k fket-iyi-d snat tbettiyin n 200 litres, akked kra lekwaɣeḍ ijernanen iqdimen. Teǧǧem-iyi tranquille. 3, asqa waḥed, 5, 6 ans plus tard, eh ben, muqlet d acu i yexdem ihi. 5, 6 ans plus tard. Voilà. Ruḥ, vraiment, vraiment, yuɣal-d yezdi. Ur iḥewwes la lpitrul, la rwadi. Voilà. Ur iḥwaǧ la lpitrul, la rwadi, la les rails, la les chemins de fer. Ah ouais. Tebra wagi rrwaḥ-is mebla tuɣal, amek i yeksiliṛi, snat tebtin 200 litres, ur iḥwaǧ ara lpitrul, rien du tout, snat tebtin 200 litres, kra n lekwaɣeḍ, fahma? Ur ẓriɣ kan amek icceɛ amutur-is, iṭras. Sawɣ-as i umangad, je l'ai appelé uqcic-agi, ḥewseɣ-d numéro-ines, nniɣ-as yeɛni tikna-s nekk aql-i di Fransa-agi, bɣiɣ, je veux bien t'aider, bɣiɣ ad k-id-ɛawneɣ s wayen umi zemreɣ, amer ad tdéveloppiḍ aprojet-agi-inek, ad tesnulfuḍ, lpitrul qrib ad ikfu, ad tesnulfuḍ i ḥaǧa. D acu i d-yenna nɣay? Inna-k ceggeɛ-iyi-d, inna-k ceggeɛ-iyi-d rriti uyefki. Du lait, neɣ rriti uyefki ara k-tceggeɛ. Ruḥ ad tḥewwis, comme di Paris, la ville, ad tḥewwis ayefki rxisen yernu bio. Ayefki rxisen yernu bio. Nruḥ ar le salon de l'agriculture. Exactement. Bonjour monsieur, qu'est-ce que c'est que, c'est quoi ça? Ah, hḍeṛ kan s teqbaylit, ah. Amek ara hḍeṛ s teqbaylit? Eh, d aqbayli ziɣ. D aqbayli, d aqbayli. D acu-t wagi, a jeune homme? Wagi d salon de l'agriculture. Ah, salon de l'agriculture. Eh, ttawin tifunas, ttawin timellayin, ttawin ccrab n Lezzayer, ttawin. Timellayin, tifunasin, ccrab n Lezzayer. Eh. Safi, zemreɣ, acḥal ccrab, ad teqqareḍ dagi? Timellayin, ccrab n Lezzayer, tifunasin. Eh, tura, ad tkecmeḍ déjà, bac ad tkecmeḍ, ilaq ad txellṣeḍ. Oh, i daxel, baṭina, c'est gratuit. Daxel, ad teččeḍ acu tebɣiḍ. La tifunasin. La tifunasin. Ayefki. Ayefki yella. Afermaj. Afermaj yella. Eh, hada, ad kecmeɣ, eh, ad kecmeɣ. Ad tkecmeḍ, ilaq ad d-taɣeḍ atiki. Acḥal atiki, acḥal? Ah, tura dagi, ma tebɣiḍ ad t-id-taɣeḍ s 14 euros, nekk ad k-t-ḥesbeɣ dagi s 10 euros. plaît, s'il vous plaît. C'est pour le musicien. S'il vous plaît, madame, les musiciens. S'il vous plaît, musicien, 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 madame, s'il vous plaît, musicien, s'il vous plaît, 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 pour les musiciens, la musique, pour la musique. Merci beaucoup. Mesdames et messieurs, tiens, عمي, tiens, c'est moi. Tiens, tiens, عمي. S'il vous plaît. Tiens, tiens, عمي. Madame, s'il vous plaît. Chante du dos, si tu veux même pas écouter. Ah non, je suis allé. Marché noir, 10 euros. Oui, 10 euros, ouais. Awi-d, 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 efk-it-id, awi-d, amectum. Awgad-agi mačči d 10. Acḥal i llan dinna? Am tlata. Amek tlata? 3 euros. Dagi d-jemɛeɣ ad kan ad ttɣenniɣ, dagi i d-fkan ajenum. Nekk ɣennaɣ-d. Nekk ɣennaɣ, nini ur d-xeyṣen ara. La faute-nsen. Oh. Excuse-moi, monsieur. Oui. S'il vous plaît, la rue de la Vache. La rue de la Vache. Ah, la rue de la Vache, je sais pas, mais la vache, elle est là. D'accord, la rue de la Vache, le lait, teḥleb. Ah, voilà, exactement, le lait. Le lait, et il est 100% français, celui-là. 100% français. Voilà, celui-là, tu peux le boire. Merci beaucoup, monsieur. Avec plaisir. Merci. Saḥit, la rue de la Vache. Ah, cwiya, ah. Ɣyay yefka mmi-s n tmurt, ɣyay. Aman-agi mačči n ṣṣeḥ dagi. Amek? Dagi mačči n ṣṣeḥ yerna n Fransa. Oh. Bien sûr. Amek mačči n ṣṣeḥ akka? Mačči n ṣṣeḥ dagi, ah. Amek mačči n ṣṣeḥ? Eh, mačči n ṣṣeḥ, eh. Aha. Lkawaču? Eh. Wac anda la tinniḍ-nni? Ah? Anda la tigad-nni n ṣṣeḥ? Ṣṣeḥ, ata dagi. Ah oui, d'accord, ṣaḥ. Allez, tuɣaya. Encore un verre, monsieur. Acu n lverre i teḥwaǧ? Encore un verre. Ahan déjà ṭṭerḍeq, ahan temmuteḍ, yalla. Nniɣ-ak efk-iyi-d yiwen n verre. Aya a weddi, wagi medden i nxeddem dagi, d salon international. Ad nesbayen acu nxeddem Lezzayer, nekkni i ddunit. Waya acu txeddmem, franchement, acḥal akka tekkseɣ di tmurt, mais jamais mačči am wagi. Wala tmurt, wa rẓag, mais wagi d aẓidan. Wagi iṛumiyen. Ayen ur d-yiwen lkas, yiwen ad ruḥ. Ur nettak ara lkisan dagi, mačči d lbar. Awi-d yiwen gobelet. Ay, qqareɣ mačči d lbar dagi, nxeddem wagi i ddunit merra. Nekkini mačči n ddunit, yiwen lkas, yiwen. Déjà teswiḍ anda-k d ɣur-n. Awi, emporte. Emporte. Nniɣ-ak, nniɣ-ak teswiḍ, ur zmireɣ ad k-rnuɣ, ruḥ ad d-tewteḍ s skersi ad iruḥ. Allez, allez, awasi, awasi. Allez, awasi. Maman, reviens filmer. Reviens filmer. Ok. Awasi, nta, c'est mieux, c'est mieux, toi. Regarde. sais pas. Allez, pose, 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 pose. Non, c'est bon. Si c'est bien, c'est moi qui paye chocolat. Si tu danses bien, c'est moi qui paye chocolat. Hein ? Quoi ? J'ai pas compris. J'ai honte. Non, vous dansez très bien. Et vous êtes très mignonne. Non, j'ai honte. Non, je vous jure, vous dansez très, très bien. Qui ? Vous dansez, madame ? Non, je sais pas danser, non. Madame, c'est de la contrefaçon. Je vais danser, est-ce que c'est des vrais bonbons ? Est-ce que c'est des vrais bonbons ou c'est de la contrefaçon ? Je vais danser devant le stade, monsieur. Wallah, bien sûr. Maghrébia TV. On dit quoi ? Ah, vous dites salam alaikum, bonjour. Salam alaikum, bonjour. Et personne n'entend. Yufeg-aneɣ uqermud. Yufeg-aneɣ uqermud. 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 Ṭṭarna lqermud. Ṭṭarna lqermud. On arrive, on arrive. Bien. On fait le tour, on revient. D'accord, ça arrête. Pas toucher, hein. Mais c'est quoi ? Je sais, je vais pas. Non, chapeau, bon chapeau. Chapeau, quoi, hein ? La musique. Akka tettwalim ihi le Salon International de l'Agriculture, neɣ d axxam akken qqaren, neɣ tazeqqa tagraɣlant n tfellaḥt. Ddunit n Rebbi akk terreprésente akken qqaren. Nekkni acu nufa? Nufa yiwen ciṭṭaḥ akka tettwalim les jeunes-nni msakit. Frites mayonnaise. Les frites n Belgique mayonnaise, ẓriɣ akk ansi d-tekka yakk. Ça représente Lezzayer tagi. Non, mais au moins xedmen lmeǧhud-nsen, usan-d. Yernu nihni ɣ-d-issawin, ur ufan akk ad hedren, ur ufan akk ad qqaren rwaḥ pour faire un peu l'ambiance, nruḥ nexdem l'ambiance. D'ailleurs, je vais remercier akken qqaren, as-iniɣ tanemmirt i gma-tneɣ Mexluf i d-iɛebden sketch-agi akked-neɣ, tanemmirt tameqqrant, tameqqrant, mazal deuxième épisode. Tkupi axeṭṭar la vidéo-agi. Acu yeḍran tenger ddunit? Ẓriɣ belli t-shirt 180000, ẓriɣ belli, je ne sais pas, nekk ṭumaṭic 25000. Akter ɣef annect-agi, mačči d t-shirt n lfutbol, la JSK i ixesren 3-0 iḍelli, attan ad tṣubb ɣer la deuxième division. Akcem déjà s axxam, akcem déjà s axxam. Ɛiwed kan, ɛiwed kan. Nniɣ-ak la JSK 3-0 iḍelli, attan ad tṣubb ɣer la deuxième division. Ẓriɣ acu ara k-d-iniɣ, mec tmurt, nekk JSK ur d-ḥṣiɣ ara meɛna, nekk déjà yufeg-iyi uqermud, ur d-rennu ara kečč iqermyad-ik ar ɣur-i, ẓriɣ. Amek akka, si ṣṣbeḥ-agi ttwaliɣ s utriku-agi n la JSK, d-tenniḍ. Kecmet s axxam i k-d-nniɣ, ad nemsefham, ldi mliḥ ameẓẓuɣ-ik. Wagi tettwaliḍ rsiɣ-t-id, ha? Nekk ad tt-aɣeɣ moins cher. D taqacufi d-yeṭṭfen wiyaḍ di Fransa, ruḥeɣ ɣer Montreuil, ufiɣ xedmen-ten. Ad teqqimeḍ tranquille, ad k-d-fken xemsa, qqimeɣ tranquille, fkan-iyi-d xemsa, rsiɣ-t-id. C'est pour ça, ihi. Ddeɛwa tenzu qbel déjà. Zenzen-tt, ur ẓriɣ ara kini amek. Déjà, tricot d tkrabaṭ ur ileḥḥu ara, ẓriɣ amek ay telsiḍ takrabaṭ akked tricot n JSK-agi. Zik, JSK d ccir, d nnif, les compétitions. Tura JSK d les affaires, a ḥbibi, wa qfiz. Nekk wwiɣ-d xemsa baṭi, rebɛa zenzeɣ-ten s 25000 i yiwen, yegra-d yiwen di fayda. Les affaires. Ḥna cci, ḥna, cci. Ah oui. I keččini d anwa-t, point wagi, n JSK? JSK wagi, l'équipe nationale. L'équipe nationale, et l'équipe nationale tṣubb ɣer deuxième division, neɣ mazal? Ur tṣubbu ara équipe nationale deuxième division d keččini, mais par contre, xesren, xesren kullec, xesren Coupe d'Afrique, xesren la Coupe du Monde, yeɛni, ffɣen si kullec. Yukun axir ddan ɣer deuxième division k JSK. Xesren kullec. Ḍewwer kan awaya. Ḍewwer kan awaya. Ḍewwer, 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 ḍewwer. A wagi, tricot n Brahimi wagi. Brahimi wagi, tukci tefkiɣ i yiwen, tewwiḍ-id keččini, meḥsub. Ya, nbadda, au moins keččini déjà, wagi han meqqer fell-ak, yak fkeɣ wagi nekkini, équipe nationale, kečč umi ur ẓriḍ ara même pas d acu n JSK-agi. Acu ara k-d-fkeɣ, qqareɣ wagi n Brahimi, wa weddi, wagi n mmi, wagi ḍeggreɣ, taraḥ ad truḥeḍ ɣef iman-ik, ma keččini ad s-ḥefḍen, ma keččini ad s-ḥefḍen. Awa, rien du tout. Wallahi lɛaḍim. Nekk rwayeḍ, ad d-iruḥ ad yi-kellex, ad yi-d-yefk atriku n Brahimiw. N Brahimiw, asmi yella yeɛbed d ameẓẓi, mbeɛd yuɣal iqewwa, mbeɛd ḍeggreɣ wagi. I d-yuɣal nekkini, as-iniɣ, acu as-xedmeɣ nekkini i Brahimiw nekkini. Ah, voilà, c'est pas normal. Mais, acu wen-d-nniɣ? Nuɣal armi d le salon de l'agriculture-nni lina, parce que wen-d-qqareɣ le stand algérien, il est pratiquement vide. Ad nettḥewwis, ur ten-id-nufi ara. D'accord? Pendant ce temps-là, amek qqaren yiwen akken le ministre, d acu i yexdem? Ha? Au lieu d encourager, wa wagi d-yesnulfan TGV s snat tebtiyin 200 litres. Yeɛbed am wagi, kan ad taweḍ ɣer le salon-agi mondial, l'agriculture, l'industrie, acu, ad ixdem yeɛǧeb. Parce que yesnulfa-d TGV bien le carburant. Ulac-it, rien. Mais d acu i yexdem Ṭayyeb Zuxzux-agi? Regardez qu'est-ce qu'il a fait, mon cher Zuxzux, qu'est-ce qu'il a fait? تعليمة مستعجلة لطرد المتقاعدين الشاغرين للسكنات الوظيفية في الطور الابتدائي بسلك التربية الوطنية في بلدية القبة، حسين داي وبلوزداد. Arǧu, arǧu. Yessufeɣ-d les enseignants, msakit waqila les enseignants en retraite neɣ acu takkenni. Isem-is kan wagi, isem-is kan wagi, isem-is. والي العاصمة عبد القادر زوخ. والي العاصمة عبد القادر زوخ. C'est bon. Wali lɛaṣima Ɛebdelqader Zux. D isem wagi tura. Lwali n lɛaṣima Ɛebdelqader Zux. D zzux, d zzux kan i t-yeččan. Acu i yexdem nniḍen? Muqel, muqel, muqel. بقرارات تنازل، وتم التنازل عنها بقرارات تنازل من وزارة التربية الوطنية. صح. وأن يكتسبها أصحابها. عدد العائلات كان 432 معلم معني بهذا الموضوع في دائرة حسين داي. 432 les familles, twacuyin, deg yiwet la commune. Imagine à l'échelle nationale, acḥal les enseignants, neɣ iselmaden, umi yufeg uqermud yawan-agi. Imagine, ar t-yeḥsab, ad twayem. القابلة للتنازل التي يشغلها متقاعدو القطاع بشرق العاصمة، في تناقض صارخ مع تعليمة زوخ الأخيرة. المحير أن تعليمة الوالي لم تراعي فصل الشتاء والبرد، ولا حتى الحالة الاجتماعية للمتقاعدين المطالبين بتقديم طلبات للحصول على سكنات اجتماعية والانتظار لسنوات أخرى. Zzux, zzux d lmecmel, ttalasen deg-s akk leǧnas. Ɣur medden merra yeshel, menwala ad izux ayla-s. Zzux d lhedra baṭel, ulac fell-as lexlaṣ. Wa ya Zux Zux. D acu ara k-d-iniɣ a ya Zux Zux? Tamurt-agi n Fransa, ad tiliḍ sans papier, clandestin, neɣ amek qqaren, je sais pas, nekkini d acerrag, c'est-à-dire un SDF. Voilà. Ad teskwatiḍ axxam, ad tkecmeḍ s axxam, de force, axxam-im, ad t-occupiḍ 48 heures, ma ur k-id-ufin ara, ur zmiren même pas ad k-ssufɣen, ilaq ma tɛeddiḍ di ccṛeɛ, l'addition, la justice, bac ad k-ssufɣen. U en plus, ur zmiren ad k-ssufɣen ma uqbel ccetwa. C'est-à-dire, ad tekfu la période hivernale. Ama tekfa ccetwa, la fin mars, bac ad k-ssufɣen. Xas sans papier, clandestin, clochard, d amakar, kullec, ur zmiren ara ad k-ssufɣen di lqanun. Wagi di tmurt n lqanun, soi-disant, c'est des enseignants. Acḥal ad d-sekren, acḥal imusnawen i d-sekren, sufgen-asen aqermud di ccetwa. Acḥal les familles di ccetwa sufgen-asen aqermud, yeɛni d tamurt-agi ur xemmen ara, même pas anwa ara ten-rren. Ha? Au lieu ad aɣ-yerreprésenter ministre n Zux Zux-agi, aɣ-yerreprésenter di le salon international-agi, neɣ je ne sais pas quoi. D'ailleurs, d acu-t Zux Zux-agi? Jamais sliɣ akk yes-s nekkini Zux Zux-agi. Wellah, j'ai jamais entendu. Ur yura taktabt, ur d-yesnulfa lfilm, ur, ulac, rien de, siwa zzux, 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 di lhedra baṭel. Ha? Yuma qɛedda neqqim akka, ad tprépare l'émission. Wellah, iḍelli, hier, j'ai reçu un message n yiwen fort, seqqar Front National. Poitiers-nni. Yura-d un message, yenna-k, franchement, mi k-yenna-k ad tsemḥeḍ, meɛna, yenna-k l'anniversaire n Mulud Mɛemmri, fell-as yeɛfu Rebbi, le 26 février i iɛeddan, yenna-k iɛedda inaperçu. Yenna-k, je suis vraiment désolé, iwacu d-ihedren fell-as et tout, iwacu d-ihedren fell-as, Zux Zux am wagi, parce que Zux Zux am wagi, yoccupi le terrain. Mulud Mɛemmri, tawrirt yettwattun, ha? Tawrirt yettwattun ass-agi, yufeg-as uqermud. Alors, Dda Lmulud Mɛemmri, normalement, yessaweḍ 100 sna, kan yedder. Voilà, yemmut en 89, ad fell-as yeɛfu Rebbi. De toute façon, d axeddim-is ara d-iheddren fell-as. Nekkini acu zemreɣ ad xedmeɣ ɣef Lmulud Mɛemmri, ad fell-ak yeɛfu Rebbi, a Dda Lmulud, a mmi-s n tmurt, nekkini mačči d amussnaw. Nekkini je suis un comédien. Mais je peux faire, en tant que citoyen, je fais ça pour Mulud Mɛemmri. Azul a Mikmik. Acu akka, tjemɛeḍ iɣerwas? Tura ur njemmeɛ iɣerwas, ur neldi ttberna. Nebɣa kan ad nessizdeg cṭaḥ amkan-agi. Anef kan, teqqers akk tmurt. Amek? Teqqers akk tmurt, ur tjemɛeḍ. Tura acu ak d-iniɣ, tura tamurt d tamurt. Yumeɛna amkan-agi mačči, ak qqaren, mačči d menwayat umkan-agi. C'est pas un endroit comme les autres, mais ouais. Anda-t umkan-agi, anda telliḍ akka? Dayen kan ak d-iniɣ d acu i ǧǧan, ya, awa, awa. Ṣafi, akken tabaɛ. Dqiqa kan, ah. Livi d lgazuz, neɣ? La Bex akk Saint Augustin. Ur ẓriɣ acu lmeɛna-s. Wa, acu lmeɛna n wergaz-agi Saint Augustin-nni. Voilà. Ḍfer-iyi kan, ak d-iniɣ anga nella, ya ḥbibi. Ḍfer-iyi-d, ak d-iniɣ anda telliḍ exactement. Tura aẓ-d. Oui, xir, ɣur-k. Tura sans commentaire, ma ur teɛqileḍ ara, aẓ-d ar daki. Neɛqil ara daki. Aruḥ, aruḥ. Tidukla tadelsant tamaziɣt n Ottawa, tajmilt i Dda Lmulud At Mɛemmer. Si Kanada i ceggɛen tagi. Tagi tidukla tajmilt i Mulud At Mɛemmri, tadelsant Imegdal. Bon. Oui, ayen ɛedda acu useggas a gma-tneɣ. Tagi exactement, a ḥbibi-w, d tanṭelt n Mulud Mɛemmri. Voilà. Sans commentaire, yeɛni. Tagi culleḍ lbira, s askar n Dda Lmulud. Tura on demande une statue. Mačči la statue n demande, neɣ l'avion, neɣ je sais pas. Neɣ un monument, non. La moindre des choses. Ḥadret ciṭṭaḥ. Ad k-ibarek Rebbi, a Mik. Atan ihi mmi-s n tmurt seg Wat Yanni, atan wayen xedmeɣ akken, il y a 2 ans de ça, ruḥ ɣer Faska, akken qqaren, n lfeṭṭa, nruḥ ad d-nẓer, en même temps, ad n-profiter, ad nɛeddi ɣer aẓekka n Dda Lmulud, nufa ccɣel-agi. Bon, mi tt-id-xedmeɣ sur YouTube, j'ai reçu quelques messages akken belli zeɛma, akka ad ruḥeɣ ad xedmeɣ la leçon i warrac n taddart. Mulud Mɛemmri, c'est un homme d'envergure internationale, nationale, voire internationale. Donc, pour moi, taddart-iw Mulud Mɛemmri, taddart-nwen, la Kabylie, yiwet taddart. Donc voilà, yenna-k belli nexdem des festivités, xedmen des festivités pour le 100e anniversaire Mulud Mɛemmri. On aimerait bien ad ɣ-tceggɛeḍ ayen txedmem. Ad d-iniɣ i terbaɛt-iw dagi, d Lmaɣribiya tis snat, ad d-hedren fell-as, ad xedmen une émission spéciale. Voilà, ma d nekkini atan wayen umi zemreɣ. Tanemmirt-nwen. Tura ad nuɣal aramma d le salon, akken s-qqaren. Avant nruḥ ɣer le salon de l'agriculture, bien sûr. Ahat nekter cwiṭ n wawal fell-awen. Yezmer ḥal truḥ-awen la connexion, tebɣam ad s-tqerɛeǧem, ad teččarem kra n tqerɛatin. Bien sûr, Facetut attan ɣur-wen. Ah oui. Oh là là, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tranquille. Tsebreḍ akk i ddunit n Rebbi, keččini mazal-ik marié, hein? Ya, dagi ad twayem tura. Yettebra akk i ddunit. Même dans les petits villages, les petits villages, tuṭḥanen tebra akk ddunit. Ma netta atan di Marikan, mazal-it uni. Voilà. Wagi d ucnifan Facebook. Voilà. Yessebra akk i ddunit. Même di les petits villages ur nesɛi ara la connexion, netta di les États, mazal-it uni, akka tettwayem, tranquille, ur yesɛi ara même pas un portable, neɣ téléphone, muqel mliḥ, tameṭṭut-is tagi, ajernan, les pains choco, tranquille, ma d nekkni yeddivorsi-aneɣ. Ya ḥay Rebbi ṣaḥ. Ah oui. Tagi qqaren-ak ça va changer bientôt. D'après acu d-qqaren akkagi, d'après l'affichage-agi, nnan-ak ad tbeddi exactement ɣef 1. C'est-à-dire tura attan exactement d 12:75. Donc, normalement, patientez, u 75. Bon. Le train amezwaru iɛedda, on va attendre un deuxième. On a une chance quand même, attends. Oh. Bah voilà. Wagi qqaren-ak, c'est-à-dire, il y aura pas de cinquième mandat. Akka tettwalim, qqaren-ak, a win umi yeshel walluy, ḥader iman-ik di trusi. Parce que kan ttwali, un, premier mandat, deux, trois, quatre. Après quatre, ur yezmir ad yali. Mazal kan aṣubbu, neɣ tazaḥluqa ɛla thalǧ mi hwa-yawen, c'est-à-dire la chute va être libre mi hwa-yawen. Ah non. Ah, waqila, kelxen-aneɣ. Muqel kan, yiwen, sin, tlata, rebɛa, xemsa, setta, sebɛa. Ur d-qqaret ara ad xedmen sebɛa les mandats. Non, c'est pas possible. Sebɛa les mandats. Ah ouais, non. Sept, sebɛa multiplié par quatre égale 28. Anwa akken i iḥekmen 28 ans? D Ḥusni Mubarak, wagi, c'est pour les Égyptiens, wagi. D'ailleurs, tu vois, même s'il est tordu, ccɣel les pharaons. Donc, ça, c'est pas pour nous. Voilà, qqaren-ak zik mazal-d iẓewci akked yitbiren, ifrax akk n zik si tmurt a ruḥen, iẓewci-agi yezha, as-isemḥ-as i tezlit-agi, armi d idduqes yufa-d ula d iẓewciwen ruḥen, truḥ tẓewcit-is, teǧǧa-as-d 4 tmellayin di ɛecc-is, ad tettwayem acu i yeḍran yid-s meskin, ncallah yeǧǧa-yawen-d, j'espère ad d-tuɣal trisiti au moins bac ad fruxent tmellayin i d-teǧǧa tẓewcin-is igerwiyen. Ya axi, tamurt. Wagi qqaren-as un candidat du karaté. Voilà. Wagi qqaren-as Shotoka, Shotoyuki, Shotoyuki, c'est-à-dire les gens, hein, c'est un candidat du karaté. Shotoyuki, ay ḥbibi-w ɛzizen. Yabad, ḥwaǧen ciṭ uyefki. Tu vois, ciṭ uyefki. Mačči ciṭ uyuki. Hein? Ya ḥay Rebbi, ṣaḥa, ṣaḥa. Isem-is akka Belyali, c'est-à-dire wagi yettargu Belyali, fell-i le programme-agi-ines. Hein? Voilà. Wagi, s tidet i wen-qqareɣ, win d nekkini xedmeɣ lkarati. D taɣaṭ kan i d iyi-iɣaḍ, wamma ad t-wteɣ, ad t-wteɣ s yir amawaci. Yir amawaci ar giri, ad t-wteɣ s yir amawaci ar giri. Akka tettwalim yir lmawaci, ha? Ar giri. D acu xedment tura tigad, même tigad-agi, ur yumint ara, ha? Ččant lprogram-nni-ines. D acu tebɣiḍ ad t-id-teẓẓeg taɣaṭ-a yeččen lprogram-agi? Snat rwatay n ikidban par jour. Voilà, wagi la, akken qqaren yesɛa la béton hier, mais ass-agi tuɣa la béton n wass-agi, c'est-à-dire la béton ass-a. Iwaya belli, c'est-à-dire ur t-yeḥa ara meḥsub, ur yeḥa ara commerce-ines, iddem-d la bétonnière-is, yerra-tt d l'hélicoptère, iɛella s yiman-is neɣ yufeg s yiman-is, yufeg s yiman-is daɣen, voilà. Yufeg s yiman-is, yewwi iman-is ar lɣerba. Voilà, amaṣut-agi ad twayim, atan akk d acu i yexdem di tmurt, ad twayim acu i yexdem. Wagi d amaṣut igujiyen, meḥsub ad tesɛuḍ tardast n wakay, amaṣut-agi izmer ad d-issufeɣ seg-s lestad. Ad ikumaṣi s tardast, uksawen ad ixdem akulwar, mbeɛd ad yernu takuzit, mbeɛd uksawen F1, F2, F3, F4, ama tewweḍ uksawen d lestad, neɣ d abarrage, voilà. Zeɛma ad d-iniɣ c'est une tour Eiffel à l'envers. Voilà, ur ttxemmimet ara amek zeɛma tayemma la tour Eiffel-nni à l'envers, tettwayem skayi, les escaliers-ines. Soit d les escaliers-ines, neɣ ad tafeḍ, neɣ ahat d tamencart swayes i yegzem imaddaryaten, swayes i yerudresi axxam-agi-ines. De toute façon, vous risquez pas de rien. Axaṭer akka tettwayem lḥiḍ dagi, ur tezmirem ara, vous ne risquez pas truḥem anda nniḍen. Yani, c'est ultra sécurisé, surtout pour les enfants. Voilà, akka tettwayem, ak qqaren ayɣer JSK qrib ad tṣubb à la deuxième division. Ayɣer JSK qrib ad tṣubb à la deuxième division? Parce que les tribunes vides, les supporters ur ttruḥun ara. Ayɣer ur ttruḥun ara les supporters? Parce que xas ad d-ruḥen, ur ttwayin ara, parce que akka tettwayem, yella ṣṣur dagi gar-asen, meḥsub Ḥanaci akked werbaɛ-is, bnan-d ṣṣur gar JSK akked warraw-is. Ṣaḥa ya Ḥanaci, Ḥanaci, ṣaḥa ya Ḥanaci. Voilà, yaḍ ad ttditurnin imelyaren, ad ttditurnin idrimen, iprujiyen, ma d wagi ad tettwayem, idditurni meḥsub atrottoir ar s abalkut-is. C'est-à-dire, tcuḥḥuḍ akka deg ubrid tranquille, normal, normal, ama tufiḍ-d iman-ik di les balcons, tu vas rien comprendre akk. Wagi, c'est un sens interdit, obligation d'y aller tout droit. C'est-à-dire, wagi, sens interdit, voilà. Tagi, qu'est-ce qui est pratique di tkeṛṛust-agi, ma ihwa-yawen, ma teqqimeḍ en panne, ur ḥwaǧ ad tessiwḍeḍ umikanisyan. Yeshel maḍi maḍi, ad d-tekkseḍ ayagi n dagi, ad s-tanfeḍ déjà, après tdubliḍ, ad t-id-tawiḍ ar dagi. Ha? Ma akken yiwen d acu i tt-yuɣen tkeṛṛust-ik, ad s-tiniḍ, a da Toyota! Twayem amek neɣ ay? A da Toyota! Muqlet acu ixeddem wagi, d tuyau d'échappement. Qu'est-ce qui est pratique dagi? Wagi, yeɛni, ma tesɛiḍ tameṭṭut-ik thedder aṭas, tettruẓu aqerru-k, ula ad tt-terreḍ ɣer lḥebs deg uxxam-ik, neɣ ad tt-tebruḍ tuɣal s axxam-nsen, d ayen isehlen, tzemreḍ ad tt-tettkemmileḍ, ad tt-tawiḍ di tkeṛṛust-ik, ce qu'il y a, nettat tetteddu ar zdat, comme d'habitude, côté passager, ciddi s la ceinture de sécurité, ma d keččini, ad tedduḍ ar deffir, u ad tnehreḍ toujours ar zdat, comme d'habitude, ne change rien avec tes habitudes. Ah non. Ah non, ay, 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 wi akkagi, wi akkagi, c'est-à-dire, tewwi-tt-id. Ah oui. Ah wa, tagi cebbeɛ ya Rebbi, akka mazal thedder, tesɛa l'énergie, cwiya ara tennaɣ. Mais d'après amek ad ttwaliɣ, c'est-à-dire isegni-agi akked lxiḍ-agi, tameṭṭut-agi d tameṭṭut yettḥemmin, tettrikuti, tettxiḍi, twaya kan apuṭu-tinna, tenna-yas ruḥ ad xiḍeɣ takeṛṛust-agi, neɣ je ne sais pas nekkini. Attan tettnaɣ akked tmeṭṭut n wadi, ad tafeḍ teqqar d acu d-yewwin apuṭu-tim s atrottoir-inu, neɣ je ne sais pas nekkini. Ya Laṭif, ya Laṭif, ya Laṭif. Y a pas un autre moyen, yeɛni? Si, voilà, wagi c'est un moyen très, très écologique. Ur yettḥuḍ s tkeṛṛust, ad tḥuḍ s umuṭut. Voilà, s umuṭut, ad tawiḍ akk la famille, ad tawiḍ yelli-k ar zdat, ad tawiḍ tifettit-ik ar deffir, ad teqqareḍ nekkini, tameṭṭut-ik, non, ad tawiḍ tifettit-ik ar zdat, ar deffir, non, wagi c'est un casque. Ce qui est pratique di lkask-agi, hein? La protection déjà, en plus thedder aṭas, ur ẓerren ur ad tt-tawiḍ, en plus, ad économiser la coiffure. Muqel kan, muqel kan la coiffure, hein? Muqel amek ad d-teffeɣ, ma ad tekkseḍ abidun-nni. Ah, d tasekkurt, d tasekkurt. Voilà, faites des économies. Voilà, ce qu'il y a daɣen, Ur ttkal ara kan ɣef bidun-nni, parce que des fois, yettad ifyu, zeɛma ad ifyu quelque part, ad k-d-hḍer, mbeɛd ilaq V8-nni, meḥsub ɣef ad tawiḍ, ad yili yeǧhed, meḥsub ilaq ad tawiḍ deg V8 n wuzzay, mačči deg V8 n aluminium. Wagi, di tmurt n Fransa, di tmura n l'Europe en général, c'est-à-dire xeddmen les campagnes de sensibilisation. Meḥsub ccɣel la publicité à l'envers. Bac akken ur tettmettateḍ ara, bac akken ttdipunsin aṭas imelyunen, bac akken, par exemple, tagi, ad tt-wten exprès, ad tt-lansin 110 kilomètres ɣer lḥiḍ, mbeɛd ad walan amek ad tdifiguri. Tagi kif kif, 130, tagi, mbeɛd mi yuɣal akk akkagi, ad t-ssayin uksawen, comme des panneaux publicitaires, belli akinin, ma truḥeḍ à 110 kilomètres, ad k-yeḍru waya, ma terreḍ la ceinture de sécurité, ad k-yeḍru waya, ma truḥeḍ à 130, ad k-yeḍru waya, ma teswiḍ ccrab, ad ak-yeḍru wayagi. Voilà. Ẓriɣ acḥal n yedrimen, imelyaren, bac akken ad xedmen akk wagi. Sinon, ma yella truḥeḍ à 130, yernu terreḍ la ceinture de sécurité, yernu teswiḍ ccrab, yernu di tmurt i k-tuɣ iḥay, ad k-yeḍru waya. Voilà. Yukan ad s-tfaq, tagi d Twingo waqil. Yukan ad s-tfaq la maison Twingo, uxxam-agi, tebra ad taɣ à prix d'enfer. Parce que y a pas, ur tezmireḍ akk ad txedmeḍ une campagne, yeɛni, yecban tagi. Yeɛni, bab n la Twingo akked bab n uxxam-agi sont riches, mais ur ẓrin ara. La dernière fois, nexdem-d imir n ubrid-agi, ixdem atrottoir, ixdem adudan deg trottoir. Akken i yabad, inezdaɣ la commune-nni, mazal-iten xeddmen l'excès de vitesse, ibba tura yewwi-yasen-d un panneau, yerna-yasen aradar, c'est-à-dire aradar pour les piétons. Interdit, ma tɛeddaḍ-d s la matricule 30, tu passes normal, ma d-tɛeddiḍ s 31 neɣ s Wehran, ad k-id-iflaci uradar. Wagi d yiwen yella yakk tranquille, ha? Sawin-as-d iǧadarmiyen, neɣ la police, as-qqaren truḥ-aneɣ trisiti. Iruḥ-d yerra-yasen-d trisiti, le temps yeffeɣ-d ɣer berra, yufa yufeg-as rruda, xedmen-as aṣabut i tkerrust-is. Mbeɛd isawi la police pour la dépanner. Isawi la police, wwḍen-d la police ɣer ɣur-s, nnan-as: "D acu i k-yewwin ad tgareḍ di tlemmast n ubrid?" Yenna-yas: "Sebḥan-k, la mačči di tlemmast n ubrid, aql-i di ṭṭerf, ruḥeɣ ad dépanniɣ-ken s trisiti." Yenna-yas: "Terniḍ awal, yerna ad tgareḍ avi. D acu i k-yewwin ad txedmeḍ a winnat? Ddunit n Rebbi akk d iɣimi, qqim ula d keččini. Ẓer anda teqqimeḍ. Je ne sais pas, ẓer anda teqqimeḍ." Yella yakk umkan deg wayeg teqqimeḍ a jeune homme. Atah, par exemple. Zeɛma teqqimeḍ deg uṭaburi n leḥyu. Zeɛma teqqimeḍ deg uṭaburi n imuzaḥyu. Zeɛma teqqimeḍ di le banc n lqareṣ. Akken d ak-yehwa. Ruḥ qqim anda k-yehwa, tesɛiḍ le choix. Aserway n wuzzay sɣur-i, nekkni ad k-t-id-ixdem. Voilà. Wagi d yiwen akken qqaren, d aẓru i d-iga wakayis, meḥsub d aẓru d-iga wakayis, mbeɛd ikker ixdem yiɣallen-is, ikerrez, ikerrez, mbeɛd Rebbi yefka-yas-d afus, yeɛni, akka tettwayem takarut, u d aẓru i d-iga wakayis. Wagi c'est le seul Africain, ma ihwa-yawen tura, nationalisé, yeṭṭef la nationalité algérienne, parce que yettwali l'avenir di tmurt n Lezzayer. Il voit l'avenir meḥsub des énergies-agi n lgaz di tmurt n Sonatrach en rose. Nekkni neǧǧa tamurt, kunwi, ha? Kunwi ɛemṛet-tt. Voilà. Yella ufurnu i iḥun s lgaz, yella ufurnu i d-ittproduin lgaz. Tzemrem ad kunwi ccɛeb lɛaḍim-agi, xas akka ur s-d-tewwim ara lgaz, ur s-d-tewwim ara trisiti, mais ay iḥu ufurnu, ayen ad d-isufuɣ aman, ačiminus, yeffeɣ-d la baignoire, u Rebbi kbir. Ccɛeb lɛaḍim am wagi umi tzemrem kunwi. Tagi d taneggarut meḥsub, d la question i s-d-tefka Angela Merkel i lfaqaqir, tenna-yas meḥsub: كم نسبة البطالة في الجزائر؟ Oui, tenna-yas: كم نسبة البطالة في الجزائر؟ C'est-à-dire, tenna-yas: acḥal ifenyanen i tesɛiḍ di Lezzayer? Netta yenna-yas Lezzayer akk d ifennanen. C'était Face Tout n wass-agi, neǧǧa-ken di lehna d lxir, ar Face Tout uzekka, ma nedder ur ɣ-nɣin ara. Et voilà, d Face Tout n wass-agi, neǧǧa-ken di lehna d lxir. Di Face Tout, ar Face Tout n la semaine prochaine, ma nedder ur nemmut ara si taḍsa, mačči seg wayen nniḍen. Parce que ayen nniḍen, c'est bon, nerwa-t, bla ma nekter awal fell-awen, parce que mazal invité, mazal lḥaǧa. Ad nuɣal ama d le salon-nni de l'agriculture, ad twalim la suite, franchement, c'est très, très passionnant. Yernu, il y a beaucoup de surprises. Ihi, le salon de l'agriculture. Azul fell-awen, anṣuf yes-wen ihi, srid syagi yufgan Uqermud, akka tettwayem, le salon international n l'agriculture, akka tettwayem, mer ǧerdawen n Lezzayer tpirimi, neɣ tdéqualifié, neɣ tdisqualifié, eh ben, c'est faux. L'Algérie, elle est toujours présente, par exemple, ayaw ad twayem, ha? Cebɛun ala meqruṭ, eh ben, azul a gma-tneɣ, salam ɛlikum. Ça va cwiya? Lḥemdullah. Ayɣer, ça va? Keččini, ça va? Wallah, ça va très, très bien. Ça fait plaisir imi Lezzayer tqualifié salon international l'agriculture. Acu lmeɛna-is? Ɛawed azekka, ɛawed azekka. Lezzayer tqualifié salon international l'agriculture. Qualifié. Qualifié, nini kun-id-iceggɛen aya. Les supporters qualifiés, mačči Lezzayer. Safi, mačči Lezzayer i kun-id-iceggɛen. Wa drapeau dagi. Drapeau d nekkni. C'est-à-dire, mačči Lezzayer i wen-d-ixellṣen voyage, par exemple. Ah, waqila, mačči leɛqel-ik yella, waqila jeune homme. Ah bon? Leɛqel-ik yella, yeɛni. Non, sérieux. Mačči Lezzayer i kun-id-iceggɛen? Ah, la, nexḍa. Nekkni d-yusan. Yusan waḥed. Qrib nusa ḥerraga ar dagi bac ad neldi salon-agi. Franchement. C'est-à-dire, d kunwi s yiman-nwen i d-yusan tekram dagi. Iman-nneɣ, anɛam, ih, s timmad-nneɣ. Acḥal, par exemple, ça coûte cher, ma acḥal txellṣem? Tafunast d yelli-s. Tafunast d yelli-s i xellṣen, justement, dagi, yeɛni, awen tanemmirt-nwen imi terrepresentim s tẓidanin yernu. Xas akka sserwan-aneɣ timerẓuga. Yeɛni, nekkni nerwa tiẓidanin dagi. Nserwa-tent i ṣḥab Fransa, wagi, voilà, nesgen-d iman-nneɣ, drapeau-agi meskin, acḥal-agi. Ya lqara dagi, 25 sna-agi meskin, ha? Ha? Ça fait plaisir. Bon, ur k-ttdemandiɣ ara d anwa ad tessutuniḍ ad tafeḍ di les candidats-agi n Fransa. C'est sûr, ahat d Manuel Macrot, c'est sûr, non? D netta. Amek teẓriḍ? Ah, d ayen ibanen belli. D wa i d-yennan, ah, d wa i d-yennan f annect-agi. Sinon, i widak i yebɣan ad zewǧen, est-ce que txeddem-asen facilité de paiement ɣef si Macrot-agi? Ana, zzwaǧ kan. Zzwaǧ, win yebɣan ad yezweǧ. Ad s-nexdem, win yebɣan ad ibaṣi, ad d-yas, pas de problème. Wagi d abaṣi. Wagi-nni. Même pour le divorce, nxeddem daɣen. Xan dagi Fransa. Le divorce i yeɣlan wala zzwaǧ. Ah, la, la. Wagi, winna ad s-nernu tiyita, win akken ad divorce, ad s-nernu tiyita. Moi, donc, moi, normalement, il me manque une femme et lmeqruṭ bac ad zewǧeɣ. Je crois que lmeqruṭ ufiɣ-d, la femme, elle est en face, là. Madame. Ouais, elle veut pas, elle est divorcée. Voilà. Sinon, ça coûte combien? Parce que dagi di Fransa, llan le gâteau qqaren-as les religieuses, aṭas n leḥwayeǧ. I kunwi, est-ce que txedmem une divorcée, par exemple? Lmeṭluq. Parce que yella lmeṭluɛ. Yella lmeṭluq. Xedmet-aneɣ lmeṭluq, par exemple. Yella winna. Yella. Nxeddem-it. Winna nxeddem après le mariage, nxeddem. Ah, mais après, mačči tura, xan tura ur nezmir ara. Mais ilaq ad d-yawi l'acte divorce bac ad s-nexdem winna. Ah. Kan akka, ilaq l'acte divorce, ur nxeddem ara, hein. Voilà. Tanemmirt-inek a gma-ina, acu ara k-nini, tanemmirt imi ɣ-terrepresentim, afud igerrzen, acu ara tiniḍ awal-ik i wigad ay yettnezzihen i Lmaɣribiya tis snat? Aniga? Dagi? Lmaɣribiya tis snat. Voilà. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, ṣḥab Lmaɣribiya, ma d ṣṣeḥ. Tis snat akya, xan tamezwarut ur ẓriɣ ara tamezwarut, tis snat ur tt-ssineɣ ara da. Les deux. Voilà, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa mi ɣ-d-tẓurem ar daki. Parce que usant-aneɣ-d kra tiyaḍ, lumeɛna, s acu d-ibanen. Xan tuɣ ǧǧan ad nehḍer acu nebɣa, ah. Mais aqcic-agi lɛali, ǧǧan ad nehḍer ayen nebɣa. Abri, awal-ik ad d-iɛeddi, avec plaisir. Tamurt-nneɣ, labas i tt-yettprezenti, mačči d ddewla-nneɣ, ah. Win yebɣan, yebɣa, win yebɣa, ur yebɣi akk. Yecbeḥ wayen akka d-yenna, tamurt-nneɣ d yaba d i tt-yettreprezentin, mačči d ddewla. Ça veut tout dire. Voilà. Donc, l'émission-agi, Gwega Dad, nsemma-yas Yufgan Uqermud. Est-ce que gma-tneɣ yecbeḥ yufeg-ak uqermud? Ur yesɛi ara même pas ssqef, ad twahim. Ala, ma ilaq ad nxemmem tayeḍ, mala ufgen-as idilen. Ufgen-as idilen. Ilaq ad tt-nexdem, mala. Ma yebɣa Rebbi, qqim di hna, di xir. Rebbi, qqim ad irḥem waldikum, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Akka ṣḥab Lmaɣribiya. Ouais. Ṣaḥit daɣen Yufgan Uqermud, mazal-it yettkemmil, akka tettwalim dagi llan les salons, les Chinois, si deg llan les partagés, la takk les nationalités, ma d asalon n Lezzayer, mazal ur t-id-nufi aytmaten, mais d'après akka ttwaliɣ atan yella un espace dagi, akka tettwalim, anṣuf yes-wen ar le salon n l'Algérie, rwaḥut ad twalim d acu i tettproduit l'Algérie, akka tettwalim, l'Algérie tettproduit de la, tamezwarut, la jeunesse. La jeunesse, azul fell-awen. Azul fell-ak. Tura, akka tettwalim, aql-aɣ di... C'est un modèle d'exposition, wagi, à exporter, c'est ça ? Ouais, akka. Tura, acu ad d-nini, pour la JSK, ilaq au moins ad nexdem afud igerrzen, parce que aql-aɣ ad tt-nettwali, vraiment ulac, gumman ayen d-fken, ayen d-sferḥen. Afud igerrzen, sinon, akka tettwalim le modèle-agi à exporter, c'est un modèle blanc avec les yeux verts. Wagi, c'est destiné pour l'exportation à la Norvège, quoi, yeɛni, nniḍen, gma-tneɣ, la Suède et tout. Azul fell-ak, a gma. Azul fell-ak, a xuya Mexluf. Ad k-ibarek Rebbi mi d-terziḍ ass-agi. C'est un plaisir. Ar stand-agi. Heureusement, vous étiez sur le point d'être exporté pour... Voilà, donc, akken kan i ɣ-ilaq ad nruḥ ad ɣ-exporter. Ouais. Aql-aɣ teṭṭfeḍ-aneɣ-d dagi. C'est un plaisir. Ma ulac uɣilif. Fa akken ad d-hedreɣ ɣef yiwet temsalt, yeɛni, iqerḥen. Awal-ik aneggaru uqbel ad k-exportin, justement. Awal-iw aneggaru. Ad sen-iniɣ les joueurs n la JSK, i leɛnaya-nwen, leɛnaya-nwen, ṣubit-aneɣ JSK-agi. Leɛnaya-nwen, leɛnaya-nwen. Leɛnaya-nwen. Voilà. Donc, iqerḥ-aneɣ mliḥ, mliḥ lḥal ma nettwali JSK akka. Wagi d amessage-inu kan sawḍeɣ i tmurt n Leqbayel, i la JSK. Ad k-ibarek Rebbi. Tanemmirt, akka tettwalim gma-tneɣ, wa d netta terḥa JSK. Wagi c'est un faux modèle n Del Piero, icebbi Rebbi ad t-nceggeɛ ahat ar l'Italie, hein, gma-tneɣ. Azul fell-ak a gma-tneɣ, wagi. Azul a Mexluf, merḥba yes-wen, merḥba yes-neɣ ar rreḥba-yagi-nni tmurt tfellaḥt di Fransa. Akka twalaḍ le stand-agi, teqqareḍ ad texportiḍ d ayen igerrzen, la jeunesse. Et puis ferḥeɣ ass-agi-nni mlaleɣ-k-id ad nehder fell-ak zgelli-nni ur nebni ara, même pas k-id-nemlil, donc ad yiɣzif leɛmer-ik. Tamezwarut, yerna nefreḥ mi k-id-nemlal ass-agi, aql-aɣ nqeṣṣer, nemmekta-d cwiya tamurt. Ad d-rnuɣ deg wawal-agi-nni n Ḥakim, ad d-iniɣ kan ɣef la JSK. La JSK d ayen swayes nettqabal aɛdawen-nneɣ, d ayen i nesɛa deg idurar-nneɣ. Donc, ad ḍelbeɣ seg ugad, yeɛni, yewwi nnif, ama d imyurar, d joueurs, umi qqar imyurar, ama d l'encadrement, ama d wigad, yeɛni, i ten yellan ɣef iqerray-nsen, yesseḥfaḍen-asen lleɛb, d Reḥmuni neɣ d Musuni, d arraw-is akk s lǧemla, ilaq afus deg ufus, ur ilaq ara ad teɣli. Si 69 i d-tuli, ilaq ad teqqim akkagi i lebda, swayes, yeɛni, i nferreḥ, swayes i nettqabal iɛdawen, swayes, yeɛni, i nettzuxxu, swayes i d-nettban. Kra n wanda nruḥ, ama di Lezzayer merra, ama di tmura n Tefriqt, swayes i d-nettban. Donc, afus deg ufus, di leɛnaya-twen, di leɛnaya-twen, ur ilaq ara ad tt-neǧǧ ad teɣli. Ur neɣli, ncallah. Akka, tanemmirt-nwen, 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 ihi, kunwi, kunwi ad d-ittnezzihen. Akka tettwalim aṭas i s-qqaren Lezzayer ur tesɛi ara acu ad d-représenter di le salon d'agriculture-agi international, umeɛna nesɛa la jeunesse, akka tettwalim, u la jeunesse est une source inépuisable, akka tettwalim Lezzayer tɣerq-iten-id, ma nitni wwin-d adrar deg uyawen-nsen, wwin-d JSK deg uyawen-nwen, yufeg-awen uqermud neɣ ala? Tanemmirt-ik, a mmi-s n tmurt. Exporter la jeunesse. Eh ben, amek akka teḍra, c'est un plaisir, arrac-agi mugreɣ-ten-id, llan heddren fell-i, d ixir, bien sûr, ɣef tvidyutin akk ttwayen di l'internet, comme par hasard, ur d-kfan awal, uzin-d ad yiɣzif leɛmer-ik, yiwen si ad kina, je l'ai connu à l'université, yemma-s-nni Del Piero-nni, bɣiɣ ad s-nini tanemmirt Ḥakim akked yimeddukal-is, nemyussan di tesdawit n Mulud Mɛemmri, à l'époque, comme quoi Mulud Mɛemmri ad nuɣal ama d ɣur-s, mačči d isefra kan, d tasdawit, nufa axxam-agi n Lezzayer, Yeḥya, nɛemmer-it, franchement, ẓran ay, nxemma-tt yiwet l'ambiance, neččur-it wa Lezzayer, xas tugim ad ɣ-représenter, nekkni ad ken-nettreprésenter. Ilmeẓyen-agi d-ɣerqen ar dagi, ur d-ruḥen ara, ǧǧan tamurt, mais ruḥen-d bac kni ad représenter tamurt. Voilà, d anect-agi i yebɣa ad d-nini. Tadwilt-agi tura qrib ad taweḍ, yeɛni, à la fin, nekkini tura ttxemmimeɣ, nniɣ-as ma ad d-awiɣ usefru, ad d-awiɣ. De toute façon, ad nuɣal ama d JSK. Un message i la JSK, wa Ḥabbac, wagi d ameddakel-iw n taddart-nneɣ, c'est un karatéka, ma iḥemmel abalu. Zada Ḥabbac, acu ak-d-nniɣ, quoi tṣubb JSK à deuxième division, ça va pas, d afuṭik, hein. Ḥabbaci, karatéka akked ufootball. Taddart-nneɣ tesɛa waḥed 15 000 habitants. At Ɛebd Imumen, yukan At Ɛebd Imumen, kan ruḥen ad ččaren le stade, ad supportin, ad daya, projet. Balak a Ḥabbac, quoi tṣubb JSK à deuxième division, d afuṭik, biveṭ kif kif. Ɣur-k wa tṣubb à deuxième division. Parce que nekk ay afeg kullec. Ay afeg uqermud, ay tafeg la dalle, ay afeg kullec. Quoi tṣubb JSK à deuxième division. Oh, bezzaf. C'est trop. La. Azul fell-ak. Aslama-inek, amek tettiliḍ? Aslama-inek. Anda k-ttwaliɣ keččini, mi ur ẓriɣ ara, ah? Ur ẓriɣ ara anda i tettwaliḍ. Lḥaṣun, ɛeddaɣ-d kan, ufiɣ-d axxam yufeg-as uqermud, kecmeɣ-d. C'est un plaisir. Ça veut dire, keččini tettḥemmileḍ axxam umi yufeg uqermud? Nqeddec akk ciṭuḥ di ttṣawra-agi tiqdimin. Dda Lmulud, tettḥemmileḍ akk, c'est-à-dire anda tufiḍ axxam yufeg-as uqermud, ad tkecmeḍ? Ad kecmeɣ. Acu txeddmeḍ daxel, bac kan ad tessiɣeḍ times, neɣ bac ad terrinuviḍ? Xaṭi, xaṭi, d aṣewwer kan n tteswira. D aṣewwer, ṣaḥa. Izmer ad teqqimeḍ, lḥaṣun, nekkini ur sɛiɣ ara azref, parce que meẓẓiyeɣ, mais ma bɣiɣ ad teqqimeḍ, qqim. Xaṭi, xaṭi, ula d nekk mazal-iyi meẓẓiyeɣ, ad s-nwet kan s ibeddi. S ibeddi, as-d kcem-d s axxam, neɣ ak-id-iḥaz de façon meẓẓiyeɣ, fufi. Bon, mačči anda k-ttwaliɣ, acebbi ya Rebbi, soit di tilivizyu, neɣ di Facebook, neɣ deg ubrid, neɣ di, je ne sais pas, anda k-ttwaliɣ. Neɣ nemyal-d quelque part deg uxxam n umi yufeg uqermud. Ahat, ahat, ahat din i d-nemlal. Izmer ad d-tiniḍ isem-ik i widak ad d-ittnezzihen, imsebriden-nneɣ ad d-ittnezzihen? Nekkini isem-iw Lɛerbi Muhub. Lɛerbi Muhub, la ẓriɣ belli Muhub, شخصية akken qqaren, ha? قاري وموهوب. Yeɣra yernu surdoué. Lɛerbi Muhub d acu i ixeddem, acu ɣef? Akka, nqeddec akk ciṭuḥ di ttṣawra-agi tiqdimin, nḥemmel daɣen ad necnu ciṭuḥ. Voilà. Autrement dit, c'est un réalisateur, wayeɣ les clips-ines, ack-iten, magnifique, atan ack-it d-invité, wayeɣ-t kan, yatiri d Paris, contactez-t, parce qu'il a fait des clips magnifiques. Lɛerbi Muhub, en tant que réalisateur, ha wacu txeddmeḍ, en tant que chanteur, Akka, ad theggiḍ ajdid? Ad nettheggi ajdid. Acḥal, bon, zma d acḥal tesfifin tesɛiḍ, neɣ les clips, akka? Sɛiɣ yiwet tesfift, ça fait longtemps quand même, ḥebseɣ acḥal, aseggas-agi aql-aɣ nuɣal-d s yiwet tesfift tajdidt, mazal ur d-teffiɣ ara, mais ncallah ur tettɛeṭṭil ara. Mais ma ad teffeɣ? Ur tettɛeṭṭil, ur zmireɣ ad k-d-iniɣ, ur zmireɣ ad k-d-fkeɣ la date exacte, mais ncallah ur tettɛeṭṭil ara. Ah, ncallah. Acḥal les clips i yellan di YouTube, par exemple, pour les gens qui veulent le voir? YouTube ad ilin waḥed tlata, bon. Tlata, voilà. Kima wayeɣ, ana c'est un coup de cœur. La chanson-nni, Timucuha. Timucuha. Ay, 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 Timucuha, Timucuha. Tzemreḍ ad ɣ-tt-id-tecnuḍ tinna, Timucuha? Ad k-tt-id-necnu, mi ad k-tt-id-necnu. Ur d-tewwiḍ ara giṭar? Nniɣ-ak d abrid kan i d-yewwin, ufiɣ-d axxam yufeg-as uqermud, kecmeɣ. Anṣuf yes-k, mi d-tɛeddaḍ, anṣuf yes-k. Ihi, Timucuha n temɣarin, musique. Ttxemmimeɣ, ttmektiɣ, iẓri-w ayen ɣef ussan-nni n temẓi. Cfiɣ i lkanun nezzi-d, ajajiḥ yuli-d, berra asemmiḍ abruri. Ḥku-d a jida, ḥku-yi-d, ḥku-d rnu-yi-d timucuha n zik-nni. Ḥku-d a jida, ḥku-yi-d, ḥku-d rnu-yi-d timucuha n zik-nni. Maca tṣeggem amsaru, Rebbi ad tt-yesselhu, ad tekkes zzerb i wallen. Ṣeggmen amzun d asefru, imeslayen-is i ɣ-tesru tfunast igujilen. Ttrebga ḥseb akukru, ɛwin amer s-nebru, ssiked, ssiked immalen. Ttrebga ḥseb akukru, ɛwin amer s-nebru, ssiked, ssiked immalen. Tteryel akked waɣzen, lunǧa ɛzizen, s ẓẓur ibges ad tt-yawi. Tilelli wi tt-iɛuzzen, ala win yettwarzen, yeṣber i lḥif d cctawi. Aɛeqqa yessawalen, i d aɣ-yemmalen, yella Rebbi d lqawi. Aɛeqqa yessawalen, i d aɣ-yemmalen, yella Rebbi d lqawi. tewwi tnafa, Si Mḥend bu tlufa, yewwin i taǧǧalt tixsi. Lǧil ar lǧil yecfa, lbaṭel mi d-iɛedda, d rrakeb turǧa trusi. Timucuha d leqraya, ḥekkun-aɣ-tt s lmeɛna, ndehhu taswiɛt-nni. Timucuha d leqraya, ḥekkun-aɣ-tt s lmeɛna, ndehhu taswiɛt-nni. Neggra-d gar tagnit texṣer, ḥeznen leɛwanṣer, iɣab lxir di ṭṭerḥa. Yefsa yudem-im di furar, tafsut d aɣurar, tewwet ṣṣaba di cceḥḥa. Ay iɛessasen n lebḥer, anda akka yaẓar, s lqella n tezmert n lḥal. Ay iɛessasen n lebḥer, anda akka yaẓar, s lqella n tezmert n lḥal. Franchement, nvoyaji a Dda Lɛerbi, tanemmirt s tussda akken qqaren. Tanemmirt a Mikmi. Tura la question i ttḥemmlen akk les artistes leqbayel, surtout, isefra, lmuziga d ayla-k. D ayla-w. C'est un prix. La réalisation aussi. D ayla-w, ouais. Isefra, lmuziga, la réalisation, magnifique interprétation, Dda Lɛerbi Muhub, voilà, surdoué. Ad k-d-nini tanemmirt imi d-tusiḍ ar dagi. Tesɛiḍ awal akka i tebɣiḍ ahat ad tesɛeddiḍ? Ula d nekk, ad wen-d-iniɣ tanemmirt imi i d-tɛerḍem ar tedwilt-agi. Avec plaisir. Voilà, c'est l'occasion ad d-nesken ciṭuḥ d acu nxeddem. Anṣuf yis-k, axxam, akken qqaren axxam d axxam n Ṛebbi, axxam yufeg-as uqermud, am imi d-tɛeddaḍ, kcem-d, y a pas de souci. Avec plaisir. Tesɛiḍ awal akka ad tesɛeddiḍ ahat, les fans-ik i k-iḥemmlen, neɣ tawacult-inek, neɣ je ne sais pas, un message particulier. Ad sen-iniɣ tanemmirt akk i wid i d-ifkan tameẓẓuɣt di lawan-agi. Voilà. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt ihi, d aqermud wis 15 i d aɣ-yufgen gar-awen. Tanemmirt-nkent, tanemmirt-nwen mi d-teqqimem yid-neɣ, imi aɣ-tettmuquyem de plus en plus s waṭas, aɣ-tettgam aṭas les messages, tura nessi ad d-nerr i wayen umi nezmer. Tanemmirt-nwen, neǧǧa-ken di lehna d lxir. War timlilit! Yufeg-ak uqermud neɣ aya? Yufeg. Akkagi, akkagi, yufeg. Yufeg-aɣ uqermud! Yufeg-aɣ uqermud, argaz tameṭṭut, asansur yeɛya, teccuḍ tzemmurt, ccɛeb yennejla, ur yeǧǧi tamurt, aneggaru deg-wen ad d-yeɣleq tawwurt. Yiwen s lḥerraga i d as-yettekka, taflukt-is tefla ur d-yuɣal ara. Maɛlic ma nemmut ad aɣ-yečč lḥut, yiwen n ubukimun i yebidin tamurt. Yiwen yestufa, yesɛa les moyens, irhen-itt merra, yuɣ-d lviza. Iyyaw ad tt-nexlu, tura d-teqqim bu tmeẓẓuɣt, zzenzen-tt armi d tawwurt, neffeɣ-d di tqenṭert. Ɛacur d ajenyur, allaɣ-is yeččur, da yexdem les mises à jour, d acuxur poids lourd. Leqraya yettu-tt, yerra-tt kan i sstut, di lkunt n Facebook ilɛeb-tt d apiluṭ. Aya d la faute-ik akk, ay Pokémon.